الله الرحمن الرحيم. Joker Collection by Ilham Saputra. Nah, di antara manakib atau riwayat tentang guru kita yang perlu untuk kita ingat-ingat supaya menambah-nambah pengenalan kita lawan sidin dan menambah-nambah cinta kita lawan sidin, bahwa guru kita ini adalah orang yang dipelihara oleh Allah mulai lagi halus. Itu dulu tuh lah. Wali-wali Allah itu kalau di dalam Al-Quran dulu lah, di Quran itu kisah tentang wali Allah itu paling gada nang masyhur nang kita ketahui nang beretan insyaallah tahu. Pertama Siti Maryam. Itu kisah wali Allah apa? Di dalam Al-Quran pertama kisah Siti Maryam. Itu rajin kita mendengar ayatnya, dibaca ayat tasmiyah. Kisah nang setiap kali Nabi Zakaria masuk ke mihrab mendapatkan makanan nang ada di musimnya, dari mana ini wahai Maryam, ini kiriman Allah Ta'ala. Nah itu bakar amatarnya tuh wali Allah sebutin kisah. Kemudian kisah wali nang kedua nang ada di dalam Al-Quran itu adalah kisah Asif bin Barkhia. Walaupun di Quran kada disebutkan ngarannya, tetapi ada kisah tentang Nabi Sulaiman ketika sidin hendak memindah singgasana Ratu Balqis. Nah, itu nang bertawar dua, pertama jin Ibrit, kemudian nang kedua ada seseorang yaitu sapupu Nabi Sulaiman seorang Asif bin Barkhia. Itu di antara pelajarannya lanang kita ambil daripada dua kisah itu. Pertama, wali Allah Ta'ala itu bisa bibinian, bisa lalakian. Buktinya bibinian tadi Siti Maryam, buktinya lalakian Asif bin Barkhia. Bisa juga pulang kita ambil pelajaran yang kedua, wali Allah Ta'ala itu bisa mulai kekanakan, bisa imba Tuhan hanya jadi wali. Nah, contohnya nang wali mulai lagi halus, mulai kekanakan Siti Maryam. Itu masih kekanakan, belum balik lagi nang sudah kelihatan karamatnya dah. Adapun Asif bin Barkhia itu terkenal sebagai orang ahli maksiat di masa mudanya, tetapi bertobat di tangan Nabi Sulaiman lalu menjadi wali nang besar. Nah, jadi kesimpulannya wali itu bisa kekanakan, bisa imba Tuhan, bisa bibinian, bisa lalakian. Kayak itu aja secara umum kesimpulannya kan. Nah sekarang guru kita ini bang, sidin ini orang yang dipelihara Allah mulai kekanakan. Jadi kalau dari segi jenis kelamin tadi lalakiannya termasuk nang lalakian. Tetapi pintangan dipelihara Allahnya diistimewakan bang sudah Tuhannya kah? Atau mulai kekanakan enggak? Ini termasuk nang mulai kekanakan, mulai lagi halus. Dan itu tuh supaya ini pengenalan kita lawan guru kita seorang ini kadang-kadang kada kita perhatikan kayak apa garang guru kita. Ya nang bilangnya kita kada perhatikan model keelokannya tadi mudah terpesona karena nang asli tadi nang guru kita seorang kada maniat lagi bang. Jadi terpesona dengan nang ada di depan mata itu. Nah jadi namanya sudah di hati ini berikit biar kita lawan mata melihat oh ini kan kalau ditanding lawan diriku aku kada hendak mau rupakan kada itu aja lah kita. Di antaranya adalah tanda bahwa itu dipelihara Allah Ta'ala mulai lagi kekanakan, istimewakan oleh kekanakan nang nyata benar kena tanding aja lawan nang lain-lain tuh, lawan wali-wali nang lain enggak, lawan ulama-ulama nang lain kadang-kadang kita rasa kagum juga atau takjub juga tak, cuma tanding-tanding dulu. Guru kita itu dipelihara Allah Ta'ala kada pernah ikhtilam, sehingga mukallafnya baliknya itu dengan umur. Itu sabutin keistimewaannya dulu. Nang menurut ulun ini langka adanya, bahkan ulun sendiri kada tahu peristiwa nang kayak ini kecuali diantaranya nang pertama Rasulullah. Nang kayak itu tuh ada, dan ada beberapa wali-wali besar nang lain gitu. Ada pernah mimpi nang sampai keluar mani seumur hidup. Karena ihtilam itu keluar mani itu ujar Nabi itu karena gangguan setan. Jadi itu kada diganggu oleh syaitan tuh mulai lagi halus. Jadi mukallafnya umur 15 tahun sampai 15 hanyar mukallaf, walau lagi kekanakan tak ibadat kadang mulai 15 hanyar sambayang kan orang mulai kekanakan sudah sambayang, cuma hitungannya benar aja tuh hitungan mukallafnya sampai umur 15 tahun. Ngalih kalau mencari nang itu tuh pintahan di situ aja dulu tuh sudah ngalih mencari bandingannya tuh. Nini Sidin Bangaran Salbiah.
Kuitan atau mama dari Abbasidin. Abbasidin banggaran Abdul Ghani. Ya. Abdul Ghani itu anak Abdul Manaf. Ayah Sidin enggak. Nah, bini oleh Abdul Manaf ini banggaran Salbiah. Salbiah itu besapopo lawan guru Haji Anang Ilmi. Kisahnya nih, dan rajin bemalam ke rumah guru Anang Ilmi. Guru Anang Ilmi itu yaitu nang bakubah di Kalampayan, Parak, ubah datu Kalampayan. Nah, biasa kalau bilangnya ke Kalampayan tahu tak, tuntung ziarah di Kalampayan mau nyobalah biasanya kakubah nang tabuting pulang nang halus tak. Itu besapopo lawan nenek Salbiah tadi. Nah, itu hanyar lahir lagi halus. Itu wali Allah Ta'ala dulu nang pertama nih guru Haji Anang Ilmi nih, wali Allah Ta'ala nang besar juga. Itu Sidin lagi halus lagi dan cucu pertama oleh nenek Salbiah nih. Ada berisian cucu nang halus di rumah. Itu kelakuan nenek Salbiah ini rajin behilang ke sepupu Sidin dan mama bemalam. Banoknya behilang bemalam. Mana bang pisang jagoro dibawakan sesikat dua sikat lawan sepupu bemalam. Nang dibicarakan karena ilmu aja tuh, mahrifat aja nang dibicarakan ya kisahnya. Nah, di antara perkataan guru Haji Anang Ilmi tadi, ingatkanlah jaga bahasa kita tuh. Kalau kata-kata Sidin tuh kalau ujar guru, di rumah pun ada saikung pun, palihara pun, jaga itu kata-katanya tuh. Itu oleh Allah Ta'ala lu memang di rumah ikam jaga bahasa kita ini lah ada saikung, ini orang yang diistimewakan Allah palihara itu nah, jaga bujur-bujur. Jadi nenek Sidin tuh sudah tahu ini wali nang mau ucap nah. Jadi makanya Nenek Sidin itu sayang luar biasa lawan cucu karena ini sudah dipadahkan oleh wali Allah Ta'ala nang sapopo Sidin ini cagarnya orang istimewa. Nah itu wali nang memadahkan mulai lagi karena kan ini calon wali Allah Ta'ala nang kenal kayak. Dan banyak lagi nang kayak itu tuh ada Habib nang datang wali nang datang di Semarang behilang ke rumah guru Haji Badarudin. Jadi lagi halus umpat juga behilang kayak itu tak. Sekalinya malah Habib tadi menyuruh lawan nang hadir di situ, ayo salaman lawan nang ini. Nah ini wali kutub nang lagi halus, ini wali kutub nang lagi halus. Nah salami aja, jangan lawan aku aja, jaga bahasa kita dah itu. Dan jadi banyak sudah nang mulai lagi halus tuh sudah kelihatan belum pemeliharaan nang lain lagi. Kisah Rasulullah lah dulu ulang sedikit. Awal-awal Rasulullah mendapat wahyu itu menurut hadis Bukhari itulah awaluma budi abihil wahyu. Itu Rasulullah itu sering bermimpi nang benar. Arti mimpi nang benar itu napa nang dilihat di dalam mimpi itu keesokan harinya atau beberapa hari kemudian itu menjadi kenyataan persis seperti nang di dalam mimpi tadi. Nah itu dulu itu salah satunya. Nah keadaan kayak itu dialami oleh guru kita itu mulai lagi kanak-kanak. Jadi nampak aja sih rajin melihat peristiwa-peristiwa di dalam mimpi, tetapi beberapa hari kemudian bahkan mungkin esoknya jadi kenyataan. Nah contohnya, sok ulangan di Darussalam. Malam harinya ini kami mimpi di sekolahan melihat guru menulis soal. Kena bangun guring tuh apa? Dicari ya jawabannya nang soal dilihat di dalam mimpi. Masuk ke kelas persis kayak nang dilihat di dalam mimpi. Jadi dapat 10 terus ulangan. Aneh hebatnya itu tak? Itu nang seluruh guru-guru tuh sayang. Itu nang akhirnya Sidin dihiri oleh murid-murid nang lain tuh mulai zaman sekolah. Mulai lagi halus tuh mimpi tadi mimpinya tuh sudah nang baik-baik. Mimpi lawan Rasulullah itu kata kau dihitung hampir saben kalian guring tuh mimpinya nang kayak itu aja. Dan lawan Rasulullah mimpi lawan Sayyidina Hasan, lawan Sayyidina Husain, lawan Sayyidina Ali. Kisah-kisah ini kayak itu aja tak. Ketemu Sayyidina Abu Bakar atau mimpi lagi halus tuh kisah tak. Mimpi lawan Sayyidina Hasan, lawan Sayyidina Husain menjurungi pakaian, dipakaiakan ke awak kok. Lalu aku mendengar suara sama itu ka bima sama Allah Zainil Abidin. Nah, aku beri nama ditasmiai siapa aja Sidin suara terjemah asal aja Bang ditangguh sudah tak. Angka itu tak. Itu nang Sidin lalu minta gantikan ngaran Muhammad Zaini itu asal dingarani oleh Abah Usyairi.
samaituka bima samaqallah zainil abidin. Bajar kayak itu tah. Di antara yang paling istimewa lah menurut keyakinan ulun bah guru kita itu pernah tamimpi Rasulullah itu persis kayak sidin saikungan mulai kepala sampai ke betis. Ulun pernah membaca di dalam kitab, itu nah cuma ulun ini kada ingatan ngaran kitab-kitabnya nih. Pernah ulun membaca di dalam kitab itu orang-orang nang tamimpi lawan Rasulullah atau dalam rupa dirinya itu adalah khalifah Rasulullah secara mutlak. Orang itu bisa terjadi mungkin kurang lebih tadi sekitar 200 tahun sekali adanya nang kayak itu. Kada kawa di ulah-ulah nang itu kata kawa di ulah-ulah. Nah, sampai nang yakazatan bertemuan Rasulullah tuh kada kawa dihitung lagi. Berapa kali bertemuan yakazatan kada kawa dihitung lagi, nang mimpi makinnya kada kawa dihitung. Cuma sabuting ini nang diambil melihat Rasulullah dalam rupa seorang. Orang itu adalah mazhar Rasulullah nang ditimbulkan ke alam semesta ini. Mungkin tadi bujur itu perkataan ulama 200 tahun sekali adanya nang kayak itu. Jadi orang nang pernah bertamu lawan orang nang mulhaq di sahabat ini, itu secara zahir hukumnya tuh mulhaq di sahabat. Itu kada kawa dikisahkan kita keuntungan kita. Dan jadi makanya nang di sini nang penting kita hati dijaga hati. Dan ini yakin diantara keyakinan kita bilang ini darah daging Rasulullah. Walaupun sidin dolar ada bergelar Habib di mukanya, sidin itu kada bertambah al apa pamnya dah, kadar al banjari benar aja dah. Tapi kita menurut keyakinan kita bahwa beliau itu nang pertama dahulu nang jelas itu adalah cucu daripada Datu Kalampayan dari pihak lalakian berata Hasanuddin ya Allah, di bawah Hasanuddin Mufti Khalid ya Allah, di bawah Mufti Khalid pulang Abdullah kah ngaran sanengkah anyar tadi punya sampai kepada Abdul Manaf Abdul Ghani data lalakian aja. Datu Kalampayan itu pulang keyakinan kita itu adalah daripada zuriat Rasulullah kayak itu karena itu bin Ahmad Salabiyah Datu Sidin dah. Ahmad Salabiyah itu zuriat daripada Habib Abdullah Idrus. Nah jadi kayak ini tadi sekali lagi nih supaya kita mengingatkan untung benar kita berisian guru nang kayaknya. Kita jaga bujur-bujur hati kita ini supaya tetap mahabbah lawan sidin. Karena tanda-tanda daripada mahabbah itulah nang parlo bilanya bujur mahabbah kita, cinta kita lawan sidin itu tanda-tandanya itu karena nampak di awak kita. Karena misalnya tanda-tandanya apa ya ketujuh memuji-muji sidin, ketujuh ziarah ke kubur sidin. Kemudian yang jelas benar yaitu kita tetap menarusakan napa nang ditinggali oleh sidin. Tetap kita menghidup-hidupakan napa nang ditinggali oleh sidin. Dan karena tadi keyakinan kita salah satunya bahwa guru kita itu adalah mujaddid, orang nang menghidup-hidupakan ilmu agama, orang nang menghidup-hidupakan ajaran Rasulullah. Itu nang kalau mujaddid tadi itu 100 tahun sekali adanya tak di dalam nang 100-nya kan ada nang istimewa belang ada ya nang qutbul aqwan nang kayak saya Saman al-Madani tak bukti itulah bahwa guru itu termasuk orang nang menghidup-hidupakan ajaran Rasulullah nang mulai hilang itu sebenarnya nampak bagi orang nang mengakui, bagi orang nang memperhatikan tapi dengan hati nang bersih kayak itu tak. Contohnya aja misalnya adalah kita dahulu itu sudah mulai meninggalkan secara umum aja nih masyarakat secara umum itu sudah kada terperhatikan lagi tentang ilmu-ilmu nang fardu ain nang wajib dituntut. Masih ada sebujurannya tuh ulama-ulama nang melajarakan tuh cuma kada tapi diperhatikan lagi oleh masyarakat. Jadi di kampung-kampung kita mungkin ada aja orang belajaran sifat 20, ada aja lagi belajaran parukunan, ada aja. Cuma perhatikan nang datang nang mengaji dah. Amun sampai 50 majelisnya itu sudah termasuk banyak. Termasuk banyaknya biasanya 10 gini ngalih mencari. 10 tuh kan bagagantian banyak minggu ini nang ini turun minggu kayaknya ini kita bagagantian ya kasihan gurunya seorangan.
Itu dianggap nang banyak orangnya, nang sampai ratusan sampai ribuan. Itu napa? Nang ada tablik akbar, ceramah-ceramah, berkisah, ya Allah. Lalu kita kan udah mengerti lagi nang ngaran agama Islam tuh nang perlu diketahui itu nang mana-mananya tak? Ada tahu itu nang pertama mah hidup-hidupakan itu guru nang kita ketahui tak? Dan Sidin nang membawakan bahwa ini nang penting belajar sifat 20 mengenal Allah, nang penting kita belajar sembahyang, tahu rukun wudu, tahu membersihkan najis macam-macam, cara membersihkan hati, akhlak-akhlak itu kita kan mengerti bahwa itu penting. Kada tahu bahwa ini nang fardu ain. Nang lain tadi bagus saja juga bang, itu siapa memadahkan ceramah kada bagus, tabligh akbar kada bagus saja. Tetapi nang salahnya itu ketika kita tertarik lawan nang ini, lalu kada memperhatikan nang ini, kita anggaplah nang ini hukumnya sunat atau fardu kifayah atau rasa ini perasa kita nang hebat, sementara nang fardu ain kita kada mengurusi kesalahannya tuh di situ. Dan lalu ini perlu dibujulakan kembali supaya nang penting itu kita nang fardu ain itu nang pamulaan ulun meyakini melihat nang eta. Majelis kawat bukti nang nyata dilihat tak belajaran sifat 20 cara orang bahari aja juga atau tetapi disitulah nang kawa menghidupakan supaya masyarakat hakun belajar lalu hampir dihadiri oleh puluhan ribu orang nang datang hendak belajar sifat 20 itu hidup kembali ilmu dan nang lain kata kawa menghidupakan. Buka aja majelis belajar sifat 20, buka aja majelis hendak membaca Hidayatus Salikin, buka aja baca Sairus Salikin, baca Sabilal Muhtadin. Ada kawa kita menghidupakan ini, dia itu bang orangnya. Nah sebahagian malah kadang-kadang ada ikhlas juga tadi. Kenapa malah ada ikhlas? Maras lawan guru. Jadi kata karena Allah lagi juga, amun kada hadir kita kasihan sidin ya. Makanya bilanya guru datang berjawan panitia, ayo nang masih di rumah, ini nang gurunya mah dong, sudah ya. Nah itu nyata kalau kita ini fakta aja dah. Fakta lah. Jadi lalu asal ada buron kasihan ya guru jauh datang kita ada. Itu kasihan lawan guru tuh kada ikhlas tuh kada karena Allah ngaranna. Siapa nang kau menghidupakan ini nang kita bawa ongkos mulai di rumah berapa gasan motornya aja berapa ini berapa ada karena kasihan lawan sidin kalau hawai majelis ada karena kita bujur hendak itu siapa nang kau menghidupakan itu kada kalau diulah kecuali orang pilihan Allah kan itu fakta aja tak lalu karena banyak kayak sesudah sidin tuh banyak tak masuk di sini banyak ini karena menyambungan di sidin benar aja bukan kita nang memulai siapa. Kan itu arti nang mujaddid itu arti mujaddid majelis-majelis nang lain tuh menggiring sidin mana nang tuha pada majelis sidin entah nang masuk nang maju ada dan nang lain maju-maju tuh karena maniru cara sidin penting ini kita membaca dan masyarakat sudah mulai paham juga lalu banyak juga majelis-majelis nang lain nang belajar sifat dulu jangan ada sidin memulai salah jur kayak bayar itu bang 4 5 gurunya mengantuk muridnya mengantuk kayak itu dah. Kan sampai pemakanan belinya tuntung pengajian tuh kita adakan anak menarik ya tuh orang baru menyeparak pemakanannya aja hanya ada tangan kan kayak itu ya kalau lah ada ini kada sarana pemakanan apa itu nyata benar tuh nampak kita kada mengerti bahwa kita tahu bisa aja membaca salawat cuma kita ada mengerti bahwa salawat itu wasilah kita untuk sampai kepada Allah wasilah itu untuk dekat kepada Rasulullah itu jika ada guru nang hidup-hidupakan salawat itu mungkin kita ampihan sudah bersalawat di kalsal dan kada mengerti ada aja bang orang nang kita dibuncuk-buncuk sedikit-sedikit belajaran marifat itu cuma kadang-kadang malah sesat nang menjelaskan tentang Nur Muhammad tentang kepentingan kita membaca salawat itu guru nang menghidupkan kembali ilmu makrifat nang bujur dan kada kau dikisahkan lagi saling banyakkan tentang hidup-hidupakan sidin. Jadi ini penting untuk kita ingat-ingatkan. Ini kapal nang kita buat ini kapal ganal. Rugi ya man kita keluar daripada kapal ganal ini untuk membuat di kapal halus nang kadang-kadang jalurnya lain walau kita kada menyalahkan bang nang lain dah. Dan sekali lagi insyaallah ulun kada menghinakan siapa-siapa dah. Udah kayak kita memuliakan Rasulullah aja atau mengamadahkan Rasulullah itu paling utama, paling hebat dari seluruh nabi itu bukan berarti kita menghinakan lawan nabi-nabi yang lain. Nah, tetapi kita kesyukuran kita aja beisian nabi-nabi Muhammad. Kesyukuran kita beisian guru sakumpul. Nang kata kawan kita tandingi oleh guru-guru nang lain. Sampai wah ini dan insya Allah tadet lah boleh jadi adanya nang kayak sidin tuh bisa 100 tahun lagi atau 200 tahun lagi wallah. Nah, kan ada nang sebahagian orang balah lawan sidin kada sempat pertemuan juga. Alhamdulillah kita masih ada aja lagi murid-murid sidin ya Allah nang menyambung
pelajaran sidin nang mah hidup-hidupakan sunnah sidin dah masih untung aja juga belum dah. Nang rugi benar itu orang nang ada percaya, orang nang memusuhi, orang nang ma'iktirat lawan sidin, ruginya luar biasa. Kada berbeda jika kayak di zaman Rasulullah tuh sajaman lawan Nabi cuma kada termasuk beriman lawan Nabi, ruginya zaman lawan wali Allah nang ganal maka termasuk kelompok orang nang kada percaya, orang nang ma'iktirat, orang nang memusuhi, ruginya. Tapi memang kayak itulah adanya sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Setiap Allah mengutus Nabi, maka masyarakat akan terbagi dua kepada orang beriman lawan orang kafir. Bahkan ada kelompok nang ketiga nang mahala ngarannya munafik. Kayak itulah juga bilangnya Allah tuh mau utus walinya di tengah-tengah masyarakat manusia akan terbagi tiga. Ada orang nang cinta percaya itu wali Allah berparak lalu mendapatkan berkatnya. Ada nang mengingkari, mengiktirat, jahat sangka, lalu orang itu luput daripada berkatnya. Ada nang pindah berparak juga, tapi luarnya benar aja tujuannya lain. Ya tadi model gaya orang munafik. Dan jadi kita ini supaya memasukkan diri kita lawan wali Allah ini termasuk nang kelompok nang pertama, kelompok nang bujur. Namunnya kata kawa jadi sahabat, jadi tabiin. Jaga kayak Rasulullah tak ada kawa jadi sahabat sidin nang utama jadi sahabat bang ya lah ada sambat tapi nyata berparak lawan sidin, ayo mengikuti orang-orang nang parak lawan sidin. Untungnya luar biasa. Kata kawa dikisahkan lagi ya. Ada hurufannya kata kawa lagi tuh ada di zaman kita ini hidupnya para saulan aja tuh model kayak orang hidup di zaman Rasulullah tuh ada dan yang lebih untung orang yang sezaman Rasulullah tuh kalau kecuali menjadi sahabat Rasulullah. Bapak lawan Rasulullah, nah apalagi nang lebih untung, nikmat nang paling kenal sudah tak. Dan cuma nang paling penting nang kata ini tadi, iya modalnya kita itu mahabbah dulu cinta ini nah. Karena daripada cinta itu kita nyaman baik sangka. Daripada cinta itu kita nyaman membuangi iktirat. Ini paling berat itu adalah nang penyebab putusnya orang hubungan tadi hubungan batinnya tak. Dan di dalam pandangan Allah itu putus orang itu bukan murid sidin, itu karena ada iktirat ngarannya. Iktirat itu ya kurang lebih lawan jahat sangka. Ada menganggap luput, menganggap salah, menganggap seorang nang bujur atau ada menganggap nang lain nang bujur pada sidin tak. Itu kerugian luar biasa. Ini kayak di zaman Rasulullah juga. Kenapa dalam maka ada orang nang kafir, orang nang kada percaya lawan Rasulullah tak? Karena hatinya itu tak tutup daripada melihat kebenaran yang ada di dalam diri Rasulullah. Nah, tak tutup tadi. Jadi kata kawan maniak tadi kerjakan kayak ini aja nah. Sederhana benar tak? Tanding adalah orang nang aku aja tuh banding pertama kita lawan sidin tanding lah. Atau kita ada menganggap nang rasa lebih hebat lawan sidin tanding pang model kayak kisah masa kecilnya, masa remajanya, masa dewasanya, perjalanan hidupnya itu sudah karena kalau ditanding-tanding kenapa maka kadang nampak aja ini lagi nah. Nang nampak itu malah kadang-kadang model kayak di Quran juga tak. Ada orang kada beriman lawan Rasulullah hanya sekadar tak pandang zahir malihazar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Aku kada percaya itu Nabi, itu utusan Allah. Kenapa alasannya maka kada percaya? Karena aku melihat inya makan nasi, lawan inya betul tukar ke pasar. Kan sutil aja kita nih halus benar masalahnya tak. Cuma kayak itulah artinya sebab memandang zahir manusianya. Kita pandang di situ aja, Pak. Secara zahir manusia, makan kan biasa, kawin biasa, orang bertukar, berdagang, jual beli itu biasa. Cuma inya karena anggapannya belain langaran Nabi itu aturannya kayak ini, Pak, anggapan hatinya tak. Lalu ketika inya bertamuan lawan wali Allah Ta'ala tadi, ternyata manusia juga bisa mengantuk juga, bisa guring juga, bisa makan juga, bisa berbini juga. Oh berarti kayak aku juga. Itu tak pandang zahir, tak tutup hati daripada melihat hakikat daripada keistimewaan seseorang. Nah, tetapi kebalikannya orang yang memang dapat ngarannya ini dapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala ini kan ada pandang zahir itu sama aja berarti ngaran manusia nabi aja tuh al-arad al-basyariyah itu sifat biasa, itu sifat nang jais bagi nabi. Kan itulah bagi wali Allah kita keistimewaan sidin itu bukan di awal, tetapi di dalam batin sidin itu lain pada nang lain. Bilanya di situ kita kada diiktirat lagi urusan zahir itu gampang ihtimalnya atau kada ada ihtirat apa-apa. Tetapi itulah ujian
ujian gasan sahabat-sahabat Nabi, gasan orang yang sezaman Nabi tak, supaya beriman lawan kada berimannya. Di situ ada seleksinya tadi, yaitu dari satu sisi mereka itu mempunyai a'rad basyariah, tetapi dari sisi lain rohaniah mereka diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah di sini, jadi orang yang pandang zahir hakikatnya batinnya, maka mereka beriman, mereka cinta, lalu mereka berusaha menjadi pengikutnya, pembelanya. Orang yang sekadar pandang zahirnya, apalagi di hati sudah ada jahat sangka terdahulu, sudah ada iri dengki terdahulu, itu belaluan mencari-cari aib, nang itu dibesar-besarkan aibnya lalu menjauhkan. Rugi luar biasa kada mendapat berakatnya. Umur kada panjang, ya artinya kada betah-betamuan lagi nang akan datang nang kaya itu, maka tak masuk nang maitirat, tak masuk nang memusuhi. Padahal kada jakanya dipikirkan terus orang gini apa nang diamalkan waya ini di mana garang siapa nang menghidup-hidupakan amalan seorang itu nah jaga kada sidin bamulutan nah nang katuju bamulutan nang katuju bakasidahan sejak zaman waya apa dihidup-hidupakan kembali bamulutan mengingat Rasulullah nah Maulid Habsyi ini kada tahu kita Maulid Habsyi jaga kada sidin nang menyebarkan dah ada masyhur bahkan Maulid Azab. Kada tahu kisah Maulid Azab, kada tahu Maulid Tiba. Biasa bang bari mendengar aja, cuma sekadar biasa bacaan orang bari, itu kada mengerti bahwa ini pujian lawan Rasulullah. Ini salah satu jalan kita untuk dekat dengan Rasulullah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala nih, diadakan Allah, dimasyurakan Allah, walaupun wali Allah Ta'ala itu banyak. Tetapi kebanyakan daripada wali Allah Ta'ala itu ditutup, disembunyikan oleh Allah. Lalu karena sebahagian bandingannya juga kayak kisah Nabi. Nabi itu kan ada ujar 124.000, tetapi itu disembunyikan Allah. Cuma 313 saja nang dikeluarkan kan kisahnya kayak itu dah. Nang diberi gelar Rasul lalu disuruh untuk bertambah lawan manusia. Wali-wali itu kayak itu juga dah. Banyak benar wali-wali Allah nang mastur ngaran. Cuma ada sebahagian kecil dimasyurkan Allah. Gunanya dimasyhurkan ini supaya gasan menariki tangan manusia ke hadrat Allah, membawa manusia kepada Rasulullah dengan wasilah Rasulullah sampai kepada Allah itu tak. Lalu orang nang kada akon baparak rugi benar jalan mana lagi kita hendak dekat lawan Allah, hendak jalan mana kita mengenal Rasulullah, parak lawan Rasulullah tanpa melewati jalannya ini waktul buyut min abwabiha. Kadang-kadang kena parasa kita aja dekat lawan Rasulullah bunyi kenal lawan Rasulullah, parasa kita aja dekat lawan Allah bunyi ma'rifat lawan Allah. Amunnya lain jalannya lain. Karena tanda-tandanya aja kelihatan tuh, tanda orang nang bujur ma'rifat napa? Periksa di kitab bacaan-bacaannya dah. Ada di diri seorang. Kalau kena parasa bener aja. Kalau kena parasa bener aja, bahkan tahu apa gerang tandanya orang nang dekat lawan Allah. Tahu juga aja. Napa maka merasa dekat tandanya aja tahu. Orang tahu tandanya dulu, itu tidak sok-sok di awak seorang ada kan? Man arafallah khafahu kullu syai'in. Man arafallah lam yakhaf min kulli syai'in. Man arafallah lam yakhfa alaihi syai'un. Itu sebahagian kecil daripada tanda-tanda orang ma'rifat. Orang ada isian. Nya bilanya kada baparak lawan orang nang parak lawan Allah, kada pernah menjadi orang itu parak lawan Allah. Amun kita hendak parak lawan Allah, baparaklah lawan orang nang sudah parak lawan Allah. Amun kita hendak harum, baparak lawan orang nang berisian minyak harum. Jadi dilihatnya ada nang parasanya benar aja. Lihat sanatnya silsilahnya di mana dapat. Nah, orang ini, kayak itu. Adapun guru kita ini jelas benar silsilahnya, jelas benar sanatnya. Selama Sidin mulai lagi kakan-kakan tadi berdiam di Martapura, itu mengaji lawan ulama-ulama besar yang ada di Martapura sampai habis ringkasnya. Di antaranya lawan Mamarina Sidin Saura, nang Bangaran Guru Saman Mulia. Imba itu lawan Guru Anang Syarani. Itu kurang lebih 4 tahun Jasidin bulang-bulik mengaji sampai habis seluruh kitab Guru Anang Syarani. Itu pimpinan Darussalam di zamannya, di zaman Sidin dah. Guru Anang Syarani nang bakubah di daerah Kampung Malayo 4 tahun 2 tahun berjalan Jasidin mulai di Karaton ke Kampung Malayo kita berjalan berarti sejak ada bisa pindah bang.
sudah 2 tahun bulang-bulik diberi oleh Pak Guruan tadi sapida. Si guru nang memberi. Jadi 2 tahun bersapida. Pamulaan bersapida jadi nangaran sudah tua langsung duduk di lapak aja ditinjak aja belaluan. Cabur jadi kalian bertaruh saja kada mau rabah lagi nya halang kiri kanannya kalian dalam. Jadi bisanya di dalam kalian bersapida itu kisah sedikit. Kisah sidin. Jadi lagi di atas tadi tapi lok tercabur taruh saran ditinjak sidin kada rabah lagi di kalian kan bisa. 2 tahun sidin bulang-bulik tuh sampai tuntok. Maka kada cara kita nanggai ini di sidin mengaji itu paling sidin nang disuruh guru membaca. Jadi bacanya betarus. Sabujian kitab. Jadi lakas tuntung tapi ada kita kan lambat kalau lah ada situ baca. Jadi mungkin sama laman ini berapa lembar apa boleh gitu. Nah malam besok sambung pulang kayak itu. Itu ujar sidin sabelah tangan memingkuti kitab, sabelah tangan sambil memiciki awak guru. Kayak itu tuh cara sidin mengajilan guru anong saran itu sambil mengurut ya. Kena jadi kena tak guring guru nabi nama ngaruh dibalik 2-3 lembar bahwa memberi apa itu ya langkau bacaannya jadi karena kau aja guru kata kau diakali guru anang saran itu kan sampai 4 tahun berucap guru tuh habis sudah seluruh ilmu nang aku miliki pelajaran lawan ikam dijazahkan kan lawan guru Saman Mulia itu juga tuh sabuting dulu tuh kisah ulama-ulama di Martapura tuh. Nah imbah disitulah musyawarah lawan memarina kamana pulang menyambung nah. Ujar guru Saman Mulia kita kabangnya nah ringkasnya tulakan kabangnya kayak itu walaupun panjang tong ujar sidin aku anak tulak kabangnya itu aja tuh benar berapa bulan menunggalakan duit menabung gasan nukar tiket kapal laut ngaran nang kada banyak duit juga. Nah jadi proses perjuangan kawat tulak kabangnya tuh benar. Dan cuma diringkasakan aja kisahnya tuh sampai di Bangil itu kayak itu pulang 22 hari 22 malam halwat di kamar guru Bangil berdua-duaan isinya tadi diantaranya membaca kitab kayak itu tadi juga seorang tukang baca guru Bangil mendengarkan sampai habis ujar guru Bangil seluruh ilmu nang aku pelajari sampai ilmu bau urutan ya guru tuh diberiakan sejenak kayak itu ini bacaannya nah bukunya kitabnya nah ini rampahnya kita berurut tuh ya tuh ada ya tuh dilajarakan saja sampai kada ada lagi habis lalu ini kok kemana pulang itu mah menyakawakin lawan guruku aja cuma mudahan ada rezeki guruku di Mekah wali kutub saat ini di Mekah ngaran Sidin Said Amin Qutbi cuma sebelum itu ada sampat Sidin tuh berjalanan di Jawa salah satunya juga sampat mengambil sanad tarekat nang Mu'tabar itu lawan Kiai Palak Bogor. Jadi salah satu murabbi Sidin, mursyid Sidin adalah Kiai Palak Bogor. Nah, jadi di sini nyenangaran Allah nang maatur jalannya itulah ada orang benazar. Kayak itu aja tah bila payo napakah anak dijual tuh karena aku membawa naik haji. Kan kayak itu seorang kan duit. Cuma orang nang benazar kayak itu payo lalu ditulakan orang haji. Disitulah jalannya tadi kawa batamuan lawan Said Amin Qutbi. Nah, di situ selama berhaji ada tahu berhaji bari 40 hari juga ada tahu. Nah, cuma kada lawas gitu tuh selama berhaji itulah karena di salah-salah ibadat haji itu Sayyid Amin Qutbi nang mengambil. Kayak itu karena dapat surat pengantar dari gurubannya dibawa pada Sayyid Amin Qutbi di Jurong. Nah, apakah isinya tuh kesimpulannya menyerahkan nah tolong di cara kita tuh dibimbing gitu nah di tarbiyah. Jadi tarbiyahnya Sayyid Amin Qutbi itu ujar Sidin tuh orang-orang yang berimbai haji tuh kada tahu kayak itu tak bahwa Sidin mengaji lawan Sayyid Amin tuh karena dikira tadi haji biasa aja tak. Padahal di salah-salah haji itu kan ada datang Sayyid Amin ke gedong nih mengambil perbuatan di motor sopir di muka Sidin di belakang berdua disitulah Sayyid Amin melajari. Dan selama musim haji tadi tuntung haji tuntung juga ilmu habis sudah lawan Sayyid Amin. Bahkan kata-kata guru kayak itu tak lawan Said Amin diantaranya nang terakhir tuh amun lawan pian ya habis kamana pulang ulun belajar ujar Said Amin kayaknya ada bilanya sampai masanya Datu Ikam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari kayaknya nang membimbing Ikam langsung kan ujar guru itulah nang diantara nang ulun inget lah imbas sudah balik di Mekah tah lawas Sidin mah ada hadang datu kalampayan nih ada deh zaman namui kayak itu baik nang di mimpi atau waktu bangun kayak itu tah bahkan nang beberapa kali datang ke rumah Sidin itu ada seorang ulama di dalam pagar kayak itu aja telah nang tua nang rajin ditamui datu kalampayan lalu menyampaikan pesan kan kayak itu tah
Kan ada datang, aku ketemuan lawan Dato, pasan sidin kayak ini, kada tahu juga pengalaman apa pasan entah. Itu beberapa kali aja guru. Sampai pada satu hari aku bertakon lawan guru nang di dalam pagar tadi tah. Coba pang bilanya pian lah bertemuan lawan Dato Kalampayan lagi. Padahal kan gini nak ujar ulun pasan ulun nih. Kenapa maka Dato kada hendak langsung aja bertemu lawan ulun kakari pasan aja. Coba kamu langsung itu aja padahal kan gitu nah. Kayak itu. Imba itu datang. Nah, ulun kada ingat benar nang di guru di dalam pagar nih atau guru muin kah atau nang lain gitu. Nah ulun sak jadi ulun kada wani memastikan orangnya kan. Ketika datang itu kemudian sudah harinya aku sampaikan lawan Dato Kalampayan pesan ikam tuh, ikam anak bertemu langsung. Cuma jawaban Dato Kalampayan belum waktunya. Itu dulu. Belum waktunya. Jadi tahu aja sudah urusan itu tak. Napa nggak marganya? Napa sebabnya? Di awak ikam itu ada lagi darah. Nah di sini kisahnya nih. Ada lagi darah nang kada daripada zuriat Dato Kalampayan. Kada tahu. Lalu tujar guru, napa kisahnya maka kata Sidin waktu itu operasi. Kada lawas cuma datang haji itu operasi. Ada penyakit di parut, ditatak 4 kali tatak. Jadi parut Sidin tuh khusus panjang tatak 4 kali sambung tatak sini sambung sampai 4 buting. Ada penyakit di parut tuh. Waktu itu jar guru tuh lah diantaranya anak operasi tuh. Guru Bangil, nyalon Guru Bangil kan di Kabupaten Surabaya, operasinya di Surabaya. Itu banyak kisahnya tuh diantaranya tuh. Sidin bertahun ujar dokter itu kemungkinan hidup itu ulun kada ingat amun kada 4%, 2%, nang kada salah 2% aja. Artinya amun jadi operasi nah cuma amun dilihatkan itu mati akibatnya jelas sudah tak. Amun dioperasi ada kemungkinan selamat 2%, namun ulun kada salah persen pokoknya sedikit benar gitu. Lalu ujar guru, aku tuh konsultasi lawan Guru Bangil lagi. Kayak apa guru? Entah saratian aja. Ujar pian operasi, japian nggak dosa, penyakitnya berat benar ujar dokter sudah. Ujar Guru Bangil kayak ini aja, ikam adalah sudah tamimpi melihat surga. Itu adalah ikam tamimpi melihat surga. Jawab kada ada. Angka itu operasi aja, bismillah sudah ikam kada mati. Oh, ini lain cara kita nih lah ya. Bukan wali-wali Allah lah itu. Inya dalilnya itu kalau di Quran lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah. Itu mereka itu diberi Allah busyra, kabar gembira. Salah satu pahaman kabar gembira itu dilihat dalam surga sudah sebelum mati. Jadi bilanya melihat surga sudah ini cagar kadia menikam kaina itu nanti dikatakan itu lalu senang terus hatinya itu parak mati sudah. Walhasil operasi selamat. Nah cuma di waktu operasi itu si Guru Bangil nih sibuk mengiawi keluarga bubuhan zuriat Dato Kalampayan misalnya nih mengumpulkan darah. Ini diperlukan sekian kantongan gitu nanggap 10 atau 20 kantongan dah. Itu dikumpulkan keluarga Sidin di mana-mana di Surabaya di mana dicari itu dikumpulkan dimintai darah sakantongan seorang kumpulkan lalu diserahkan lawan dokter operasi tadi. Tapi dokter itu ada sembarangan memasukkan darah. Dokter itu bukan berdasarkan zuriat darah itu, tetapi berdasarkan gulungan. Di sini belainnya mulai. Ujar dokter ini lain gulungannya. Karena kalau dimemasukkan lalu disisihkannya nang cocok aja, nang diambil oleh dokter nang sama gulungannya. Lalu karena kurang ditambahi dokter lawan nang di kulkas. Ini kada tahu nih darah Cina, darah Preman, darah siapa-siapa nih masuknya. Ya kalau lah di situ kita tercampur darah tak. Kan kayak itu tak. Kisahnya tuh lalu ujar guru kurang lebih 1 tahun sesudah operasi itu hanya rekawan aku bertemuan lawan Dato Kalampayan langsung. Lalu dibimbing oleh Dato Kalampayan secara rohani. Nang ini ulun kada mengerti lagi nang kayak apa. Kan kata orang kada merasa nih, bang ya Allah kada tahu bisa atau pokoknya dibimbing oleh Dato Kalampayan secara rohani untuk beberapa lama. Kemudian yang terakhir sekali kayak gitu tak. Ketika lawan Dato Kalampayan itu tuntung sudah Sidin membimbing, ujar Dato Kalampayan tunggu aja saatnya karena ikam dibimbing oleh Dato ikam langsung nang di Madinah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, adalah nang kayak ini manusia di zaman kita. Menakibnya tuh adalah di zaman kita nang kayak ini nah. Ada menurut ulun tuh ada mau lah kita lepas kayaknya lah memilih nang lain rugi tapi saya tuh ulun belak-belakan aja. Jadi ulun pribadi tuh ulun kan perlu lagi mencari guru nang lain dah. Kenapa aja kata guru ini guru kan ada pematian ambil aja guru kita kan ada pematian kisahnya benar aja Sidin wafat sudah tahu aja kalau kita dibacakan Sidin menakib saya sama dah nah nol aulia ini
kami wali Allah Ta'ala ini khuliqtum lil abad wa inna ma tunqaluna min darin ila darin fa ya habatan naqla wa na'ima sarmat tawaja sudah Kak. Jadi kayak apa kontaknya kita lawan guru nih? Pertama tadi mahabbah jaga. Kemudian apa nang ditinggali sidin ditarusakan baik ilmunya dan amalnya. Jadi amaliyah nang ditinggali sidin dipakai. Sebuting barangan kehabisannya benar Allah langsung aja nih. Adalah wiritan nang ditinggalan sidin tuh. Itu sing aja tuh ditulis di imdad ya kalau lah ditulis di imdad itu madadus syekhi fi wirdi. Madadus syekhi fi wirdi. Artinya madad itu pemberian ilmu-ilmu dan lain-lain ma'rifat hal dan macam-macam tuh. Nang biasa datang dari guru ke murid itu kalau lagi hidup kan karena kita hadir di majelis sidin mengaji lawan sidin imba sudah mati itu di mana itu fi wirdi itu di dalam wiritan nang ditinggali sidin. Jadi kita mengamalkan wirid sidin, mengamalkan dalail kah, mengamalkan burdah kah, mengamalkan tarikat sesaman kah, mengamalkan salawat benar aja kah karena sidin menyuruh perbanyak salawat kah atau ratib nang ditinggali sidin kah. Itu jalan kita, saluran kita untuk terus mendapat madat daripada guru kita. Kita masih mengaji aja lagi lawan guru kita, melewati mengamalkan amalan nang ditinggali sidin. Termasuk melewati ulang-ulang kitab nang dahulu diajarkan sidin lawan kita. Nah, jadi kita memilih kayak itu tuh kitab-kitab nang kita baca apa kitabnya. Kita membacakan sifat 20, kita membacakan Parukunan Jamaluddin, kita membaca Penawar Bagi Hati, kita membaca Hidayatus Salikin, kita membaca Minhajul Abidin, membaca Hikam, membaca Ihya Ulumuddin. Itu ilmu-ilmu nang dahulu ditinggali sidin kepada banyak orang lagi nang belum dah betundanya kita nah. Dan cuma dengan situ kita mengharapkan dapat terus madad daripada sidin. Nya banyak model nang kayak di nang putus-putus tuh banyak. Zaman guru hidup aja tuh saling banyak kan bukan hanya kita nang jauh-jauh ini. Kalau nang jauh ini maklum aja mayu tirat kada kau dikisahkan lagi orang nang macam-macam menyambat sidin ya Allah karena kejahilan bener aja tak. Karena kejahilan bener aja lalu timbul fitnah macam-macam tuh itu putus sudah hubungan lawan sidin tuh ada dapat berkat sidin. Bahkan orang-orang nang diam bisa kumpul sendiri kada sedikit nang putus di zaman sidin hidup sudah putus. Imbahnya sidin meninggal bang makinnya kayak zaman Rasulullah juga. Di zaman Rasulullah tuh saling banyak nang kafir, banyak benar nang munafik. Guru rajin membacakan nanti wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Itu rajin guru membaca ada kisah Nabi Barit minal a'rabi munafiqun wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa mimman haulakum min ahlil Madinah. Daripada orang-orang yang di sekeliling kamu, artinya nang jauh pada Makkah atau jauh pada Madinah tuh itu banyak orang munafik. Wa min ahlil Madinah, dan daripada ahlul Madinah sendiri orang yang dipartikan gitu. Munafiqun maradu 'alan nifaq. Banyak nang tetap terus saja atas kemunafikannya. La ta'lamuhum, kamu kada tahu pengurangnya. Nahnu na'lamuhum, kami nang tahu ujar Allah. Kan enggak itu. Imbahnya Nabi meninggal bang, ada sedikit nang murtad nang diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya Allah. Nah kayak itu juga. Cuma lain bang pengertiannya tadi sini nih kada nang murtad lalu jadi kafir tuh. Kalau kita pintar lawan guru tuh cuma banyak nang putus hubungan lawan guru tuh. Macam-macamnya penyebabnya karena kagaul lawan orang nang katuju lawan sidin, nang pandirannya selalu menyambati nang kada baik lalu tatabuk pandiran nang kada baik tadi tak. Dan itu kasihan bila sampai kayak itu tak. Dan bahkan ada nang tertarik, ada nang pina menawari. Ada nang pina menawari nang lebih daripada sidin. Guru kan bisa menawari, baru dapat nang kayaknya ini menawari. Lalu asal kepinginnya ada sadar putus lawan paguruan seorang. Itu model tergoda ada. Padahal kita kada sarana dapat tawaran apa-apa, kita berisian guru nang kayak itu sudah walau kada diberi sidin apa-apa tuh sudah kada kau dihurupi lagi ini nang sadar memberi misalnya aja tadi tuh apakah ditawari oleh nang ini nah. Sauhu daripada sahabat lah. Sauhu daripada sahabat itu lebih tinggi daripada setinggi-tinggi daripada tabi'in.
serendah-rendah daripada sahabat itu lebih tinggi daripada setinggi-tinggi wali kutub. Jadi kalau misalnya ada ulama yang lain yang itu menawari kita ikam jadi khalifahku. Harap kalau jadi khalifah seorang ulama besar lalu kita memilih umat itu sementara kita amun lawan guru kita paling uhuk daripada murid sidin. Itu harus kita ingatkan, paling uhuk daripada murid guru itu lebih hebat daripada jadi khalifah guru nang lain. Jadi kadang-kadang tertipu disuruh orang jadi khalifah nang nenek. Padahal harap benar tak tokom jagarnya terkenal jagarnya khalifah aja. Cuma tanding si anunya nih lawan guru kita kayak apa? Kadang kalau ditanding aku bagus ini, modelnya kayak itu. Nabi Musa jadi nabinya sama sekali Bani Israel lawan menjadi umat daripada Nabi Muhammad. Sidin memilih tahu lebih hebat jadi umat Nabi Muhammad. Lebih untung jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nisbahnya kemana? Nabiyu Bani Israel. Kan putingnya tuh nisbahnya tuh ke Bani Israel. Ini nabinya. Nabinya siapa? Bani Israel. Ini umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Ini kalau kan. Nabi Musa itu sampai berucap, ya Allah ampihi ulun jadi nabinya Bani Israel. Jadi akan ulun jadi umat Nabi Muhammad. Kan itu nabi itu kayak itu khalifah guru aja lawan murid nang pauhunya daripada guru kita jangan diurupakan. Ini bukan ulun menang, boleh tabarruk tuh kita bebas, guru tabarruk bebas. Cuma guru kita nang bujur-bujur guru kita itu harus ada di tengah-tengah hati kita, jangan diurupakan lagi. Nah itu nang penting kita ingatkan di dalam acara ulan itu aja. Atau kalau diurup deh. Cuma tadi kita modalnya nang penting cinta. Ketika kita cinta, maka kita kan ada melihat aib guru tuh ada debisan aib bola sebuting. Nang jadi pandiran macam-macam itu karena jahil dan raja orang ada tahu. Bilanya sudah cinta kan ada aib seperti buting. Orang bilanya cinta itu jadi raja ihtimal ngarannya apa aja tuh kalau diihtimalkan itu sebujurannya kayaknya luar ada aib beta. Anggapan orang nang ada paham bener aja aib beta. Nah ini sedikit ini aja nih lah untuk mengingat-ingatkan kisah tentang guru kita ini. Nah lalu kita tutup pembacaan atau sekadar riwayat singkat daripada guru kita ini dengan kita bertahlil. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best.